Nice, ac yn y fideo yma, dwi'n mynd i wneud fideo cyflym ar sut i torri cefndir mas heb meddalwedd trwy defnyddio gwefan ar-lein. Nawr, os does dim Photoshop gyda chi neu a'ch fo chi methu gwneud mae hwn yn ffordd eitha da ac eitha cyflym i wneud e. So, dyma beth mae angen i fi wneud. Mae angen i fi mynd ar gwefan o Edit, Photos for Free, a mae'r gwefan yn edrych fan hyn. Nawr, mae'n angen i'n dewis yr ail opsiwn fan hyn, Background Eraser Tool. So, ni dewis hwnna, ac wedyn, na gyd sydd angen i'n wneud, dewis y llun, dewis beth ni se arbed yn gwyrdd, dewis beth ni se gwared o mewn coch, a wedyn gwasgu yr bwtwm yma. So, jyst i wneud e yn gyflym nawr chi, fi'n mynd i Select Image, dwi'n dewis y llun, ac wedyn dwi yn mynd i ddewis beth dwi se cadw, a wedyn beth dwi se cael gwared o. A wedyn fi'n gwasgu transparent image. Nawr, yn yr ysgol mae'n cymryd bach o amser i prosesu, ond ar ôl e cael ei prosesu, beth gallwch chi gwneud wedyn yw jyst gwasgu download. Bydd e'n lawrlwytho i'ch cyfrifiadur fel llun, ac wedyn gallwch chi i lanlwytho fe i unrhyw rhaglen i chi eisiau ar gyfer beth bynnag. So, i chi'n gallu gweld, dwi wedi defnyddio fe fan hyn. Chi'n gallu gweld fi wedi rhoi llun yn y cefndir a fi wedi rhoi llun fi o flaen llun, a fan hyn dwi wedi rhoi llun o fi ac yr cefndir hyn sy'n dangos neu dymarid bod y cefndir yn treloyw. Oce, os mae gyda chi unrhyw cwestiwn o gwbl, gallwch chi ysgrifennu fe lawr yn yr comments, neu gallwch chi ddod i weld fi wrth gwrs. Hwyl am nawr.